DPC Gerindra Banjarmasin menyalurkan bantuan ke korban kebakaran di Jalan Alalak Selatan RT 04 wan RT 05 Banjarmasin Utara. Partainya sangat berduka wan prihatin atas musibah nang menimpa warga Alalak Selatan, sehingga bantuan nang diberikan ini pun sebagai bentuk kepedulian antar sesama. DPC Gerindra Banjarmasin menyalurkan bantuan ke korban kebakaran di Jalan Alalak Selatan, RT 4 wan RT 5 Banjarmasin Utara, kamarian Jumat 13 September 2019. Siti Marwah. Sarjana, setelah sarjana Sakrani. Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakoni Prima TV memadahakan, partainya sangat berduka wan prihatin atas musibah nang menimpa warga Alalak Selatan ini. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan bila bantuan yang diberikan ini sebagai bentuk kepedulian antar sesama. Lantaran sudah sepatutnya bantuan itu diberikan kepada warga nang membutuhkan. Muhammad Yamin memuji panitia di posko kebakaran ini nang sangat teratur, baik menerima maupun menyalurkan bantuan kepada warga korban kebakaran. Urusan Partai Gerakan Indonesia Raya Kota Banjarmasin. Jadi, beberapa teman-teman yang dari kepengurusan Partai Gerindra ikut menyerahkan bantuan, yang mana bantuan pada hari ini kami salurkan, nanti kami ke masyarakat, artinya mana masyarakat yang pengurus yang menyumbang bantuan ke korban bencana kebakaran pada hari ini. Jadi, kami menyerahkan bantuan pada hari ini. Jadi, kami dari kepengurusan Partai Gerakan Indonesia Raya. Tujuannya apa, Bang? Ya, artinya kami turut prihatin lah dengan adanya kondisi kebakaran pada hari ini, agar sedikit bisa membantu meringankan korban kebakaran pada hari ini. Ketua Posko Kebakaran Alalak Selatan Fahrudin Nur mengucapkan terima kasihnya pada seberataan donatur termasuk Partai Gerindra nang telah membantu warga nang lagi mengalami musibah ini. Fahrudin Nur berharap bantuan akan terus berdatangan supaya bisa meringankan beban warga. Dengan paket kita sudah tahu itu 80 KK. Ya. Kalaunya ada nasi 250, kita berdasarkan jiwa 231 jiwa. Ya. Jadi kita bagikan ini nama KK ini, oh, ini dia lima orang, sudah langsung lima kita bagikan. Pak Haji, tadi ada Partai Gerindra memberi apa tadi, Pak Haji? Itu memberi paket rencana itu sembako. Nah, itu rencana kita bagikan berbarengan dengan apa nanti kan. Ya, yang secukupnya, yang selengkapnya bagi semua jiwa itu, nah, yang kena korban keseluruhan. Syukur alhamdulillah selama ini. Bantuan terus mengalir kepada korban kebakaran di RT 4 wan RT 5 Alalak Selatan ini. Bahkan donatur kada henti-hentinya berbagi untuk meringankan beban warga nang terkena musibah tersebut.